realizar una relajación. Busco un lugar tranquilo, un lugar donde nadie pueda interrumpir. Previamente desconecto el teléfono y me aseguro de no ser interrumpido ni molestado durante este momento que voy a dedicarme exclusivamente para mí. Puedo estar sentado o acostado. Enciendo un saumerio y me dispongo a relajarme. Tomo una profunda inspiración y al exhalar alejo todas las tensiones acumuladas del día. Inspiro atrayendo toda la nueva energía y permito que toda la energía vieja del día sea eliminada. Inspiro y exhalo. Inspiro y exhalo. Si aparece algún pensamiento, lo dejo ir sin darle importancia. Inspiro y cuento hasta 3 siguiendo el ritmo del corazón. 1, 2, 3 y exhalo. Mantengo el vacío y cuento 1, 2, 3 y vuelvo a inspirar. 1, 2, 3 y exhalo. Mi atención está puesta únicamente en la respiración y en contar junto con los latidos de mi corazón. Inspiro. 1, 2, 3 y suelto. Inspiro y al inspirar voy a tensar todos los músculos del cuerpo. 1, 2, 3. Exhalo y al exhalar suelto todas las tensiones, suelto todos los músculos del cuerpo. Inspiro tensando nuevamente, más tensado. 1, 2, 3 y exhalo. Mantengo mi atención solo en la respiración. Inspiro y tenso pies, tobillos, rodilla hasta la cadera. Y al exhalar, suelto y libero todas las tensiones. Inspiro y tenso todos los músculos del tronco. 1, 2, 3. Exhalo y suelto. Inspiro, tensando todos los músculos de hombros, brazos y manos. Cierro los puños y aprieto con mucha fuerza. Exhalo, soltando y liberando todas las tensiones. Inspiro y tenso todos los músculos del cuello, cara y cabeza. Más tensos.
más. Exhalo, soltando y liberando todos los músculos. Inspiro nuevamente y voy a tensar todos los músculos del cuerpo a la vez. Más tensos. 1, 2, 3 y suelto. Inspiro, vuelvo a tensar todos los músculos del cuerpo. 1, 2, 3. Suelto con fuerza todo el aire y suelto todos los músculos. Una vez más, inspiro, tenso, tenso, más, 1, 2, 3, exhalo y me relajo totalmente. Ahora lentamente voy retomando mi ritmo normal de respiración. Si llega algún pensamiento, lo dejo pasar sin prestarle atención. En este momento puedes aprovechar para hacer la programación de tu día, crear en tu mente todo lo que deseas realizar, todos tus proyectos, todos tus sueños e ilusiones. Si lo crees, lo creas. Dale forma. Materializa todos tus sueños. Plásmalos en la realidad. Disfruta de este relajado momento que te has regalado, porque te lo mereces. Pon una gran sonrisa en tu cara. Que tengas un día lleno de luz, de paz, de alegría, de felicidad, de salud y de mucho amor para compartir con todos los seres que contactes en el día de hoy. Y sé feliz.